Башҡорттарҙа яҙҙы ҡаршылауға бихисап байрамдар бағышланған. Ҡарға туй борондан килгән байрам. Уны ҡатын-ҡыҙҙар һәм балалар туғайҙа йәки тау башында уҙғарған. Матур итеп табын ҡороп, яҙың тәүге хәбәрсе ҡоштарына ла өлөш сығарған. Мул уңыш юраған, халҡыбыҙ тәбиғәт менән бер бөтөн булып йәшәй белгән. Был матур сараны Сирүсе мәктәбе һәм Табын ауылы мәҙәниәт йорто хеҙмәткәрҙәре һаҡлап алып килә. Быйыл да улар ҡарға туйына йыйылды. Башҡорт халҡы йоларға бигерәк бай. Шуның араһында ла ҡарға туй менә бар. Сценарий күргәләр, ҡарғалар килеп, ҡоштар килеп төшкәндәр инде беҙгә. Теләктәр теләйҙәр, ҡоштарҙы ҡаршы алалар. Байрамға төрлө ауыл ҡолаларҙан да халыҡ килде. Милләттәштәребеҙ таҡмаҡ әйтеп бейене, йырланы, ҡарға туйы йолаһын күрһәтте. Ололар билдәләүенсә, Совет осоронда был байрам туҡталып тора. Әммә улар ата-әсәләренән, өләсәйҙәренән изге йола тураһында ишетеп үҫә. Бөгөн улар сараға ейән-ейәнсәрҙәре менән бергә килгән. Минең балдарым ҡыуана. Беҙ яратабыҙ, когда бында концерттар ауылда бара, сабан туйҙар балдарҙын, балдарға ҡыҙыҡ. Бөтә виздан. Сирүсе мәктәбе милли йүнәлешкә ҙур иғтибар бүлә. Башҡорт теле дәрестәре лә бында һаҡланған. Быйыл уҡыу йорто 100 йыллыҡ юбилейын билдәләнә. Башҡортостан Республикаһы менән тиңдәш белем йортоноң киләсәккә пландары ҙур.